Tes, tes. Tes, tes. Coba itu 73. Ini itu langsung ya? Langsung ya, nomor 75. Enggak, maksudnya nomor 75 itu dulu. Nah. Masuknya aja, masuknya. Ah, mi re do tong tong gitu ya.
pakai selempangnya. Shalom. Horas ma di hita salutna. Selamat hari Minggu ma di hita salutna ruas ni tuhata nunga saat hita tu minggu parjolo dung epapanias topik ni minggu sadarion mandok hati goran ni debata di pahot di bagasan Yesus Kristus. Gok hagogon hasangapon dohot hamuliau do Jesusi napetoru dirina. Anggiat malam patar hita huaso dohot hadirin ni Jesusi atong tasoba maimana marede mahita se bukwe de pitu plopat se marlas ni roha hita. Saya tak puji
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono donina Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, ay naro nama nodangi ho, jala hamuleo ni Jehovah, bicar di atasmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata ama nama rasi roha, hudok hami moliate tuho, sian nasa rohanami, ala di joho hami sian hahulomon, Tuhan tiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Serajai metodim nabadiai mahami, asalam gadda haporsion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahin ni portibion, asa saat hami rap dohot akan naporsia di gewarmu, Tuhan uluan nasora sudah, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita siya bukwede 260 ayat 14 mo liate dok hamuna. Tangihon hamuma patik ni debatana tersurat di 5 Musa bidu 10 ayat 12. Nuaing pe ale Israel ahado na pinangido ni Jehovah debatam sian ho. Da asal marhabiaran ho tu Jehovah debatam jala marparange ho di saluhut dalanna uhut marroha haholongan mida ibana, dohut mangului Jehovah debatam, sian nasa roham, dohut sian nasa ate-atem. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ale tuha debata, say pargogoy mahami, mangulaw na hobar tupatik mi. Amen. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 70 ayat 1 dohot ayat 2 bitang ni si Jakob.
Tatopo ti madusat tanagudangi tuadupan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suhatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jot do hami mardosa maradopon ho jala jot do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala anak ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasisani dosata. Songonodo pakaholongan ni debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ede pitu 5 ayat 4 naung bicar do panodangi. Oh Jesus Christus
hata ni debata turpuk episte di minggu tasadarion ima tatrusat di pasalmen bidu 20 sada mamuk kamaisan ayat sada rodi 10 sada tajahama marsika soring suara ni Jahoba di bagasan ronggur lehon matu Jahoba hamu ale aka anak ni debata lehon matu Jahoba hamu liao dohot hagogon Lehon matu Jahoba hamulion ni guarna marsomba mahamu tu Jahoba mamakai pakeon parhadohon. suara ni Jahoba do di atas ni aka aik debata ni hamuliaon parrohon ronggur Jahoba do di atas aik aka nabulun Suara ni Jahoba do mardongan haguguan, suara ni Jahoba mardongan hatongamon. suara ni Jahoba do upunokon aka hau ares jala dipunokko Jahoba do aka hau ares ni Libanon Huhut panilhani halon nasida di bahen, songon anak ni lobu, nang Libanon, nang Sirion, songon anak ni Horbo jalang. suara ni Jahoba do mangurasakon jilam ni api Suara ni Jahoba do mapain humutal halongonan, dihutal Jahoba do halongonan kades. suara ni Jahoba do mabain marsar aka tini jala di palaga do aka tobak jala sude di bagasan joroi madok hamuliaon Marhabangsa do Jahoba makorhon ay nasumar, jala marhabangsa do Jahoba pabuah raja do di saliling-lilingna. lehnon ni Jahoba do sokot pargogo tu bangsonai tupahan ni Jahoba do sokot bangsona mardame-dame ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala na upiopsa amen. Tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji matuhatta marhite bukuede 550 sia. Ayat 2 dohot ayat tolu debata nasokal jala nabadia. Taha tidak ko maha porsiaw tay songon nani hatidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsia Ido ama prabogo na suatu dosa na tumapalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tunubuhan ni Maria na gabi-gabi siya topi perbadia adoran suabubuhan Ido tuhata na tumau na benit di pamuman ni Slatus nama dia tertajam di ibadah di hawa silam na tua tubuh bertulu di tanah namun mengulu di patuluhon nama naik di surga lalu di sosial debata Jehovah ama naik pargogo na suatu dosani di simai ibadah pai mamulak subuh tanohon mau anak mengulu do namate au persea ditodi perbadia jalan sadar mulia nabadia kuliah atau alam Kristen akan nabadia do iasan dosa do iakai nama dok mula mengulu subuh daging alang namate do yang dua nasra sudah. Amin. Tatangihon mati ting ni huriata di bagasan minggu sadarion. Huriana hina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus saunari tatangi homa titing huriata di bagasan minggon ima minggu tanggal 8 Januari 2020 na parjolo goarni minggu ta sadarion ima di goari minggu parjolo dung Epipanias doh topik hati goran ni debata dipakot di bagasan Yesus Kristus napaduahon titing pasu-pasu parbogason titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma ima Martin Manulang Eskom anak ni amata Iago Manulang tubuh ni inata Emi Borusi Hobbing na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok SF nomor 10 sada ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Dohot Orwanna
Nopita Boru Sihombing Eskom. Ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah, Boru ni Amata Hatip Susanto, Tubu ni Inata Ami Halim, Namaringanan di Jalan Melati Opat nomor 6 Kapuk Cengkareng, Jakarta Barat. Pamasu-masuon naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Januari 2020 di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Konseling pranikah di Patupa di hari Kamis tanggal 12 Januari 2020 masuk pukul 10 WIB di gereja HKBP Bonang Indah. Patuluhon, permingguan sekolah minggu dohok praremaja mamuka di hari Minggu tanggal 15 Januari 2020, permingguan sekolah minggu dohok praremaja masuk muse songon nasomal. Papaton, pelia bulanan, sinosohon tusude ruas ni huriata, asarade pasahaton iuran bulanan tu huriata, marhite situawik nabe manang langsung dipasahat tu sekretariat. Palimahon, pelean parhepengon do torop ni ruas naro di permingguan naung salpu, boi mata jaha di pael nanaung di pasahat huriata, marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi. Paunopon, selamat ulang tahun. Parhalado rap dokot ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur gok las ni roka matusudi ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh, dokot marulang tahun hot ripe sia tanggal 2 saha tu tanggal 8 Januari 2020. Hata nitu hata si peopota imana tersurat di Pesalmen 150 ayat 2, puji hamuma ibana ala hagogoonna akka nasumurungi, puji hamuma ibana hobar Tuhan hinagodang ni hati bulonna. Akka gorgor na marulang tahun hatu tubuh 2 morang tahun ho ripe, boi mata jaha di pail na naung di pasaha uriata, marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguan di batama nama masu-masu hita. Tapasahat ma peliata marhite pelian sada A do sada B, marede mahita sabukwede nomor 27 ayat sada, hamu ale akadong aku. Rumah hataku
Martangi yang mahita. Gohi jala perbadiai maroha pikirat dohoto dinami. Di bagasa todi male Tuhan. Dinalaho patu begeho katamon. Tumangihon mangatusi dohot makkang oluhosa. Asiro hampar bisuhi hami. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami, inanami, remaja na poso bulung ruas ni huria ni tuhata. Hata ni debata ojahan di parmingguata sadarion. Ima minggu parjolodung Epipanias. Tersurat mai di barita nauli na sinurat ni si Mateus bidutolu ayat 10 tolu sahatu ayat 10 pitu. Mateus bidutolu ayat 10 tolu sahatu 10 pitu songonon mahatana hujahahon ma dihita. Ujui maro Yesus yang Galilea tu batang aik Jordan lau padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes di dogma au donian patut di diomu hape horo madapot tonau. Alai di dok Yesus mamadok ibana songoni majolo. Ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi di oloy ma ibana. Asadung tardidi Yesus. Pitor hehe ma ibana siya naeki. Jalamukap malangit. Jadi tarida mamijur toddi ni debata. Songo darapati sumonggopi ibana. Laos makuling ma suara siyan gijang di dokma. Odo anakku. Haholongani. Halomuan ni rohaku do ibana disido sahat ni hata ni tuhata. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Tu aka amanami dohot inanami nong mulak sian bona pasogit odope marminggu mar selamat tahun baru basah ma selamat tahun baru ni parhalado ni huria tuhita saluhutna. Widahami dak pola torok dope parminggu. Adong dope orana di perdalanan manang na adong dope mungkin na palo jauh. Jadi pos roha tu tanggal 15 ba utorok manian sian par minggu di bagasan sadarion. Di hamu amanami inanami dongan sahaporsiaon di bagasan Kristus Yesus. Minggu Epipanias na parjolo sadarion patubegehon hata ni tuhata taringo tu hapapatarna. Epipanias lapatan na gabe patar. Nanaing papataron ni debata ima dirina na marupaho jolma. Ima dirina na mabuat rupa ni jolma rosian banua gijang tu portibion. Ima hapapatarna di patuduhoni bana hadirion ni jolma di ibana mamuka ulona saleleng di portibion ibana.
Asa dia do tutu ubahen naro anaki papatar ho dirina tu portibion. Ido nani dokni topik minggu tu hita. Asa saut do lomoni rohani debata. Hati goran ni debata dipahot di bagasan Kristus Yesus. Hati goran ni debatai dipahot di bagasan Kristus Yesus. Patar may bana, tarida may bana di rupa jolma. Hapor siya pehi tahalak Protestan, tahapor siya ido taringo tuha si tulusa daoni. Debata ama, debata anak, do debata tod di porbadia. Nung ngata jalo hadirion ni debata anak, mamukas yan haso sorangna di pesta parningotan ari hatutubuna. Jalata jalo mamuse hapapatar ni hadirion na, songon debata anak, mamukat ulaw na, marhite padidion na jinalona siyan si Johannes padidi. Disi mulai ma dipukka Tuhan Yesus ulaon na tu portibion. Lau paluho kita sian pardosa oni memukka di jalo ibana ma padidi oni sian si Johannes padidi. Takas jalanunga seringra tabereng manang tatontoni songod dia peristiwa terjadi. Sebelumnya daki hadapi pajupang bohi si Johannes padidio do Tuhan Yesus. Alai sian berita na niajarhon ni si Johannes padidi ditiki mabain padidio ni bana tu akana toropi nunga ro akana toropi manukun aha maulahonon nami. Didok si Johannes padidi do paubahamuma rohamuna bertobatlah. Diripuna toropido si Johannes padidion Mesias anak ni debata na dibaga-bagahon akka panurirang na dipadan narobi. Ibana do anaki si Johannes padidi. Dialusi si Johannes ma dangau dope. Alai na Roma dipudikku nonggogo sianao. Molo au aek do hubay madidi hamu. Alai molo na neng roi huaso sian api do todido bahenon na madidi hamu. Disi maro Tuhan Yesus madapoton si Johannes. Bohado pakuling ni rohani si Johannes dung diberek Tuhan Yesus. Pitur adong do panadayo di ibana sekalipun belum bertemu. Odo ibana anak ni debata. Dung dileho Tuhan Yesus dirina neng dididi. Rodo si Johannes di dodo daong. Dang tamaau madidiho. Ikon audo di diom. Alus ni Tuhan Yesus dang songoni. Asasau do hati gorani. Ai hobar tu debata ama do salhut na akan amasaon. Di oloi ma, di didi ma Tuhan Yesus. Dungi terjadi mahalongangan. Mukap na langit turun madarapati di suarahon ma. Odo anak haholong aku, lomodo rohaku di ibana. Langsung dipatuduhon nama saima hadirion ni Tuhan Yesus songo debata anak. Jalanunga tajakon tahapor siai marhite ha tahapor siaon diponggol na padua honi au porsea tu Tuhan Yesus Kristus. Nunga tahapor siai aka amang dohotina. Sian perjumpaan ni Tuhan Yesus do si Johannes padidi dinaro Tuhan Yesus mangaleho diri na asa dididi. Adong do tolu na boy parsia jariot tasiani. Na perjolo rupani ima. Iko sakap ni debatado na saut. Molotukpe olo portibion manugdatisa. Iko saut do sakap na. Na paduahon ima taringo tutoruk ni roha. Adong kerendahan hati. Dohot adong roha na marsipasangapan di roha ni si Johannes padidi. Ditandai bana do dirina. Dangau maddidiho. Ikonau do didiom. Adong toruk ni roha, adong rendah hati. Adong roha na marsipasangapan. Ima na pinatuduhon ni si Johannes tu Tuhan Yesus. Alai dang dipatibo Tuhan Yesus dirina songon anak ni debata. Dang dipakai bana huaso na mangalusi ido tutu. Ikonau do maddidiho dang ninna. Daong. Ai hobar tu hati goranido. Iko didiomu do.
Tarida gayung bersambut antara sifat rendah hati nih si Yohanes Pardidi tu ulau ni Tuhan Yesus songon anak nih debata. Tarida toruk ni roha, tarida na marsi pasangapan. Tuhi tapi akamang doho tinang, gabe persiajaran na arga do, taringo tu rendah hati, na marsi taringo tu rendah hati, martoruk ni roha doho na marsi pasangapanon. Takas doi tahangoluhon, sian po dan yakka natoras tape, takas doi di memehot tuhita. Patutoru roham, asada poto akadongam. Patutoru pakkatayom, asa gabe akahatasiran na nido. Alay alani pangidoan ni pikiran, perlu ni pengakuan ni donga taringo tu identitas diri, ni uluam mana ni do ni pikiran. Gabe pinagijang maroha, dak pinatoru roha. Hita anak ni debatado. Ikon sifat toruk ni rohaido adong dihita. Rendah hati. Alay tutu. Nung ngabakko ni portibion. Memandang hina akahalak na rendah hati. Ay leado akahalak na toruk ni roha. Tuhan Yesus nung nga ditao ni akamang dohotinang. Dipatutoru ibana do rohana. Dang dipatudu ibana huasona. Direhe do ibana. Ay molo natutuho anak ni debata ubah mabato gabe roti. Molo natutuho anak ni debata dabuhom mahosian bubungan bait alay ay dang mong kidak suruh na malaikat. Molo natutudo anak ni debata dia mahauliommu. Molo isobbaho au huliat tuho salu na haulion ni Jerusalem. Alay dang margijang ni roha Tuhan Yesus mangalusi imar hite huasona daw. Songoni mahita tati rumah. Molotuk pegabe haleaon jabar niya kahalak na rendah hati. Nung nga gabe, tabiat ni portibion mangaleon haleaw tita, ala ni toruk ni rohat. Dia do pilito ta kamang doho tinang. Tibo hita di bereng portibion, alay lea hita dia dopan ni debata. Manang na lea hita di bereng portibion, alay sangap pita di bereng debata. Portibion gok do dison akalaok. Gok do dison akaharuduton. Alay ala siat debatado hita, anak ni debata hita, ikolomo ni rohani debatado ulahonota. Alay molo anak ni portibio do hita, bana hinalomohon ni portibio do totu ulahonota. Alay anak ni debatado hitaon saluhutna. Taringot tu namar si pasangapa mamuse. Dipasangap si Yohanes Pardidi Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pe dipasangap mamuse si Yohanes Pardidi. Hita pe halak batak pada khususna. Takas do diajar ho taringot tu si. Didalihan na tului takas do diajar ho tu hitai. Soba marhula-hula, elek marboru, manat mardongat tubuh. Sian na tolu hudulanon, hudul do hita hobar tu paradatan na tatopot. Adong do hita saat na gabe hasuhuton, adong do hita saat na gabe pamoruon, jala adong do hita saat na marha maranggi manang na maranak marboru hita. Jadi molo gabe hula-hula hita taingot ma. Hita pe marhula-hula do tudongan. Molo pamoruo kita taingot ma pamoruo ni dongat do nang hita. Molo mardongat tubuh manat ma. Dihorong ni akka bawa dora utak kason taringot tu nomori. Molo tukpe utua sian usia alai molo nomorna hirana utgijang dope sian ibana iko manggora dahahang do mana ngabang. Jadi tarida diajar hon akan tua-tuata najolo taringot tu saling menghormati. Unang pajolo-jolohon songon monis. Monisido si bolokono todangi molo pas mamiari iba. Alay sa diri pumonisodo si pilito ni mana say lau tu jolo. Gabe Roma ro harupani betumbago memang tu jolo so mura pasono to buti terlau iban. Adong do songoni sifat ni jolma. Ala ni met naidang disadari di bu iripu ibane bana belga. Hape si bolokono todo. Ima panadayon na swadong. Diri punong nga iba na nobal ga siya saluhut na. Hape di atas ni langit.
adong do pelangi. Diripu rupani nong punguna adong di ibanai, ibana ma di golongan paling atas, hape di tempurung ado pe ibana. Ipe tempurung nai harabirna kuning ido, dang nai junda belgehiani. Adong do pe ubelgesian. Jadi manati tadi si, sotuk songom monisi. Ala ni met nai do memang, ala ni menek nai do saya pajulo-julohon. Ala ni met ni ibana do sampai so di boto ibana, naing mergijang ni roha ibana, hape bolok kono todo. Jadi marsi pasangapam ma. Dao do tawa kamang do tinang roha marpakuling, molo marsi pasangapan. Ay molo pajupang na marapara no aeng. Molo itor, ayo pung songonom mabapa songonom masipuk kahuta di songono di san, ay songonon. Sian harbangan ni huta itu songonon. Ay horbo di sinaray perjolo opung do. Bosad do jol mabege cerita ni. Tor dibayar no do minuman ni itu ni do rokok ni tadi kon. Asa bulus hohom. Loja. Ang ko ibana dang loja buti manibo dang loja. Alay iba na mabege aci rukung. Ala ni tibona. Jadi dang adong guna ni. Molo toruk roha tabbado sangap niba. Molo toruk roha ropelea dan gabe muba perasaan dan kecewa. Ala diajari kerendahan hati ido hita merlebas ni roha. Sifat rendah hati itulah yang mengajarkan kesabaran yang penuh kepada kita. Karena sekalipun kita diketawai, dianggap lucu karena kita ini mungkin bodoh karena sifat rendah hati kita itu, tetapi rasa sabar di dalam rendah hati itu mengajarkan kepada kita tetap sabar. Ai madok na sobinoto na do ibana disi. Bisuk do akahalak na toruk rohana doho na pasangapon donganna. Akahalak na olo pasangapon donganna sa sitong na do nungadongad disi daripada akahalak na soolo pasangapon donganna. Alayala anak ni raja ate maoldo masih pasangapan. Uput tapi najolo raja do. Si puka huta do alay marsi pasangapan do halaki dohot dahahangna dohot haha anggina. Hita peruas ni huriaon ikon marsi pasangapan do hita. Molo tapatu jolo do ngata leonon ni do musetiki ahamuma ayutabo do gabe ngarga di besongoni daripada ni gulut hape dang lomo rohani jolma mabege hatanimba. Napatuluhon ima taringot tu hahotan hot. Naparjolo naking sakap ni debata iko saut do. Molotuk pe naing disudati portibo ni ko saut do. Napaduahon toruk ni roha dohot na marsi pasangapan. Napatuluhon ima taringot tu songod dia do hita patuduhon hot hatani debata di bagasan rohata. Gugun mahatani Kristusi di bagasan roha dohot tordimuna. Gugun sikop suan marurat marparbue hatani Kristus di bagasat tordita. Dang hola sipa bege, dang holan na lewat buti ibana, alai dohot na mangulahon. Tapatuduhom ma, akahalak na hot dohita di bagasan hatani debata. Hiado rata bege, upama nanidok ni akahalak batak. Tatad do tukko dangi akamang do tinang molohia do pehita marsaba di huta. Disudi akabatangi molo atar botis na irupani tu habirang manang tu siamun itor di do tukko disi. Jadi diajar hodo marhite tradisi habang pelali dang habang tukko. Akadia do nasonggop tutukoy. Olo may siborutasik. Olo may lali. Alay akan nabangula di sabay dak pala tergangguy. Alay sa di pamanat marupani disonggopi lali ipe tukoy anggo tukoy na soolo gabe goyang ibana manang madabu. Ikon ho datong dagwar na pehot unak tanggung. Batangi na ipetong ikon na ho do unang batangi na gapur ibana ay meoleol doy. Ikon hot. Jadi habang pelali dang habang tuko. Molo tahu bahasa Indonesia unu gabe lucu. Terbang pun elang, tetapi tuko tongkat itu tidak akan pernah terbang. Kan lucu ibana. Alai ima hamorau ni bahasa Batak tai.
habang pela lidang habang tukko. Songonido hapor siyaw tay managabe tukko di hita. Ido tangiang ni akaina pada khususna. So binotoy, kebiasaan doon wangi manang nadihapal mulai sen opuna parjolo. Tuhan, hatami matutu tukko dinaladit. Tukko dinaladit, sulu-sulu dinahulom. Marbot cirmay rasian hata ni Tuhan. Tukko hot ibana di bagasan roha. Lali ima akka si taonon akalas ni roha akka hasangapon na adong di Portibio. Margati sorry doy ro. Olo doy marrumakko si borutasik haulion. Olo doy marrumakkon adong muse akka unggas na asing na met-met-met-meti. Marrumakon akka hamaolon. Olo doy muse marrumakkon lali hajar buton. Jadi songoni ma akka rumang ni parnguluonon manong gopi hita. Alayang go hapor siyaw ni na hotdoy. Tukoy na hotdoy. Dang meoleoli, dang olengi, bahkan dang habangi. Jadi songod dia pe dalan ni Portibion manegai asa meoleol hita alahot hata ni debata di bagasar rohata na soolo hita tarihut tu na pinangido ni Portibion sekalipun kita masih di dunia ini. Hot ibana. Ido pos ni rohaku marni dahamu akamang doho tinang ruas ni bonang indaon. Akan hot dohamu di hapor siaw. Tarida doi rupani sian burju ni rohamuna mangihuton aka perayaan Natal. Jala tu taonon tapatuduhom mai marhite haburjon ni rohata dinalaho madohoti tahun profesionalisme doho penatalayanan. Di tahun profesionalisme on agak songon na haduk don nodison taringo tu namar si pasangapan ala profesional. Alay ala parto dio dohuria ikut tetap do songon mata uang logami. Adong gambar, adong angka taringo tu namar si pasangapan dohot profesional. Sekalipun di jabatanmu utibo au ape posodo pe au ikut pasangapokku do molotuk peditoru ni jabatakku dong aku. Disima gabe sempurna mato. Dia tetap profesional tetapi memiliki sikap menghargai, memiliki sifat menghormati yang lebih tua daripada dia. Takas mai tajalo jala tahanguluhon. Ai dipatuduho kamu doa kamang doho tinang. Godang doho bereng rupani marhite media sosial namulak kita tu bano pesugi. Napasangapon orang tua doh hita saluhut na disidangi. Mulak kita tu bano pasugi saluhut na. Ada kerinduan. Songon anak kita mulak tu hutata. Songon anak kita tatopot huta hagodangata. Songon anak kita taingo lunguta. Molo sonari nga marhilong bekulita. Molo narahay tiki di hutara behita manaw botoy singgoto mo dora mungkin. Alay mo liate madituhatta. Boy hita mulak tu hutata marningot saluhut na hinadangol hinaporsuk di babaki debata hita marhiti pasu-pasuna di pangaratuanon. Amin. Gudang dohamu ruas ni bonang indaw na kamang do tinang na manyubang manang na mangalean pelean di tiki tanggal 25 tuhuria hagodangan mo na manang makohom dohamu songo pangarato di huriay. Ala gudang madoko kata ba di luar madak sonet to. Molo pangarato ko teta do hudul di si ay ko to do ni perhalado do langsung ya pelagi na Rosia Tangerangon Jakarta. Ito rido ni incar siya Jabodetabek dang binotoy songo dia peperdalanan ni siya darat siya laut siya udara dag sinukuni alay molo nunga par Jakarta poparanyo puanuma poparani upuanuma. Jadi hirano do bereng noeng pardo paham muna dang ala na habis kana kamang do tinang ala na palo jahu do ate ido nung adok kiad doy dangi nung adok kiad doy baseha mahitaro doy muse di tahono asa boy muse hitara mulat godang do memang na perlu si putih hioton molo tarajumi do olak ni dia meniap burjuta ale yang go burjuni Tuhani luar biasa do tuhita olak ni dia meniap malot tamangukki tanoon asa gabi si panganot tuhita ale terpasu-pasu do hirni hodok tay di bahit Tuhani mole ate ma di tuhatta
Akan apa nakokod do salu na ruas ni hurion di golongan manang di status ni orang tua na adong di bawah na pasugit. Molo na gabi turud do badi panako mamuse yanakon. Gudang akka harapan baru. Di tahun baru ini dipercayakan Tuhan kepada kita bukan untuk mengulang kebiasaan lama yang tidak disenangi oleh Allah, tetapi mengubah kebiasaan lama jolma pardagingoni gabe tu jolma partodio. Sekalipun di masa lalu di tahun 2022 itu pernah melakukan apa yang salah di mata Tuhan, lihatlah kesempatan sekarang. Kesempatan sekarang diberikan Tuhan kepada kita untuk memperbaharui, meninggalkan apa yang tidak baik, melakukan apa yang baik. Salpuma saluhutnai, songon parsalpuni tauni. Salpuma akan nahurang lobi, sian akka pakkatayon, aidak tagamon, marsala do luhut, mata, si pareon, si majojak, luhut do tahe marsala. Sude do hitaon, maracara dipukul 00 di persirangan di tahunnya kamang do tinang, sude do memang. Habis do acarai. Jalapos do roha muse tarida do no siap pelean. Alay holat Tuhani do nama botoy, peleani do sahat, manang danga do ngacarana. Alay ipe nunga gabe nilai plusi. Alay Tuhani mana mamitori anggi muba. Ay na dibereng ni Tuhani pertangiangonido. Peleani pe perlu do di huriay. Alay pertangiangoni ma tutu. Molonung nga marsisalpuak kita songonon. Marminggu piak kadongan na soboy sa hudulak yang ngalomorohan. Molonung nga marsimaapan songo parsalpu ni taon ni hita saluhut na manodo akadongan na nang sisiyaw pe nga belgaroha. Jadi salpu maaka na salpu na hurangi di hito saluhut na. Tujulanong matabereng. Kita lihat masa depan. Kita harus isi masa depan ini dengan perbuatan yang sangat baik. Unang betong gabe turun level ibana. Sudah do hitaon akka halak na memiliki mimpi. Sudah do hita on na memiliki harapan. Alay daw ma sahi ni sigur bakulu siya kita tiak kamang dotina. Alana molo sigur bakulu ondak panakok kono. Si pukkatano do bapak na najulo. Gabe si bagurtano imana. Dang adok tano niyon. Alaman nyo pedang boy digyon nyo. Alan anak tano na be. Jadi unang gait tita mamikiri igodang sonari songon. Di parade saluhut na naperlu tu yanakon dang diboto yanakon majamoton. Marsahit orang tua dibayton tu asuransi dipaima asuransi na do. Ima jorbu. Jadi manat mahita taringo tu si. Dia do tutu. Naung hupatuduho tu akapinoparhon. Songo debata ama tu debata anak dipatuduho do asa saut ulon. Songon ama tu yanak kope jumolo mamemehok kamu hata ni Tuhani. Asa tubuh holong ni rohan na polit di ibana makanguluho pati palimahoni. Asa unang holan asuransi masa tuay di paima. Alay ditangyakon asa sehat tamu salileng marsahit. Dang di paima adiga diklaim asuransi. Moloon gabe hirana tangis do iba marnida akka acara pertuat ni akka opung manang na asing na adong di khusus na hita halak batak. Perlu doi perlu. Tetapi unang gabe lupa tu dasarna. Unang gabe lupa tu jahan na tiak kamang dohotina. Generasi remaja pebunda ini adalah tanggung jawab kita bersama. Tanggung jawab gereja. Tanggung jawab orang tua juga. Ketika kami gereja akan membekali remaja pemuda ini mencintai orang tua, mencintai budaya Batak, mencintai gereja, mari kita dukung bersama. Agar remaja pemuda dari Bonang Indah ini tetap mewujudkan bahwa mereka adalah anak niraja, anak-anak Tuhan, anak kebanggaan orang tuanya. Tidak pernah mendukakan hati Tuhan, tidak pernah mendukakan hati orang tuanya. Amin. Martangi yang mahita. Nung ngahujalo hami hatam na badiyaw nali Tuhan. Dinaung disuruho anakmu gabejol matu portibion. Dinalaho makkokop do paluahon hami halak pardosa na dangolon. Dang dia tutunang hulahok kami patuduhon akka ulaon na hinalomohon ni roham.
Alay toktong doa si roham di hami. Ajari hami alay Tuhan. Asa parsidohot hami majalo haluaw nang binuami. Haserepon ni roha nang pinatuduhommu. Suan may tutudi hami. Jala roha na marsipasanga papetutu. Suan may dibagasak kami ganup. Asa hupatuduhok kami na maranggi do hami diadopamu na badiyay. Ido tutu unok ni hapor siyaw nami. Hasetiyaw nami tuhatam na badiyay. Ali Tuhan, moliate madiasi ni roham. Dia karuas ni huriam. Hipas mulak siyan bona pasogit saha tutano parserahanon. Saluhut na iholan ala ni pangaramot yung mundo. Toktong ali Tuhan, lehon jala pauli hahipason ni nasida. Asa mulak margogo muse nasida manguduti akaragam ni siulona. Molotungadong akaruas ni huriam. Na di bona pasogit do penuay. Tuho mahupasahat hamin nasida. Manang sa di hari pemarsakap neng mulak tutano parserahanon. Toktong maho na madongani jala pataruhosa. Nang hami akaruas ni huriam ali Tuhan. Molotungadong na dibagasan parsahiton. Daon ni pamatang nagalay. Molotungadong dibagasan akapangujunan. Pojot ni roha. Pergumulan. Tungho mali Tuhan na manopot na sida diganup akatangiang na. Husol-soli hami do dosa na hulahok kami. Marpamuati maroham marnida hami. Asa di taon na baruon. Hupatuduhok kami hay baruon ni parangin nami. Dibagasan Kristus Yesus martangia kami. Amen. Maredehita huhut papungu pilihan na paduahon. Mang
Epipaniason, takasma di papatar tuhita taringo tu hadirion ni Yesus Kristus, nasotar sirang sian debata ama doho todi porbadia. Si Johannes ma gabe sitoruan dihita, marhite hasiteaon, hauduhon dot hasitongan, mangulahon parsuruon natu ibana, songonima nang hita, naing masetia di pejauhon doho parsuruon nasa tuhita. Hapapatar ni Tuhan Yesus patuduhon holong ni debata, natumbal gas itu tu maradopok kita jolom mana di bagasa dosa dohot haholomon. Martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na moliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami, pelian nami tuho. Say jalong may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangolua siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita.
Disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tutod ditabe. Jadi upang idohami matita saluhut na sarim mahita jongjong. Sian hami perhalado tamado madok moleate tuhamu saluhut na ruas ni huria naro tu parmingguon sadarion. Tamado hita muse madok moleate tutuhata debata diramoti parminggota sian nama muka sahat tu nama ngujungi. Taruli mahita tutu di hata ni tuhata. Ima nagabe silua na arga si buano tamulak sian bagas joroon. Boy i dinalaho mga labohi rohata. Boy i dinalaho mga lusi saluhut na akka natahirim di ganup akka tangyang ta. Mulak mahita di bagasan las ni roha. Selamat ari Minggu ma dihita saluhut na. Horas ma dihita. Horas.
TPA bro.